ho hapsaka, o mayo, bebakno ses. Kothor rok phaibai mani hamliyo. Kothor bo kotorma kotorma, chikon chikon kotor. Tangkha se kothor kwlai tongo, petang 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 khe. Medium size se nai. Hapsa khe watwi kotor phainai, nobar bai, watwi bai, kothor bai khe kwlainai. Omai naigiri tamo wngbai kha ani khum top rok bebak no swkagwi khitarwi kwlang thangkha, yang bwsa bo bising bising kapjak. Naidi nok rok tin swplai kwlang thangbai kha, eko nukho na norok nugwi mankha na. Tamo nangwi bo kakha moto naimaya kudo nokno phunukha nang ulo. Tamo nangwi nok tin pakha eko nahari. Oko ani husband hwnkhe sao kothor kwlaiwi pao hwnwi ta. Hwnkhe mo kothor kwlaima da aswk nobo nukya wngkha ba nobar watwi phai tongo hwnwi nok bisingo hapjak. Hwnkhe nadi pura oro chuki ni ri rok tosuk rok bebak no si thangbai khe eko takari si yachagwi ma risu. Norok nugwi mankha nahari gol balish bebak no kisi wng thangbai khe ta gol balish rok siwi nai. Omo hwnkhe chuki bara, omo hwnkhe thujakya, mane office rok phaikhe thumani chuki ta. Hwnkhe haiphano oro waisa wuisu saklam bini papa bo thuo. Hwnkhe eko nahari mo tai thuisi maliya, tin se ma swlai sinai. Aswk khe hotat saka phaikha tini, o mai o, tamo kha saimaliya. Ang saichung hwnkhe pura aswk kai chirikhogwi kaibai mungsa wngkha mo, tamo hwnmale mai rok ram tongo ang. Mai lam twtwi saklam bini papa lebar najak bo lam chwngko samung khaina hwnwi nai hinkhe ba obo mui rok songna hwnwi nai tongo tang khe komui khumu mo hinkhe mikhumu bai muya songnani hwnwi nai tongo do hwnkhe aro khe toktwi rukjak mo hinkhe thepung bwchwlwi hwnkhe omo se mai bo ramjak hinkhe ba hotat saka emon jekhe watwi phaikha mai nahari ani gas rok tamo khe kwlang thangbai kha mui rok eko nahari odek modek songjak mane karwi ma rikha ta. Hwnkhe aswk kheno oro phaikha mai phla phla se logwi mana se omo saklam bini papa song phai se rosora man song ya khe ang saichung hwnkhe pura mar wngkha omo nahari nokhola si nokhola to watwi phaikhe bo khiri hai wngwi thangwi hinwi nugwi mankha na. Oma nahari sini gate ni obosta. Oma nahari phungo se poriskar khe pharwi paima se nahari ani khum rok top rok bebak ses. Yang lama thangnai lai gini himdi kutung. Yang lama nahari ko. Amolai bede kagwi nai. Amolai bede kagwi nai. Nok tin kotorma khe pawi thangkha nokno phunukha nokno. Baba himdi himdi himdi. Lama thalainai. Chini god baby. Balai se tongkha. Ang kumo misi. Chini god baby. Balai chanani mankha. Watwi lama o thangwi tongkha. Marung bai khe, marung bai khe, nai bai giri. Ha? Tam ne? Ninda? Rubber buphang ko kha bo nai giri. Biko? Oh, kubun ta. Hano. Marung sukalo, srung srung kai kwlang thangkha bongmo. Nagadi. Nang bakya. Uma.